Folktale Manipurbu tabiriba khwai pumnamakpu ehanba maktada ehakni koknono khurumjari. Channel asida nungairaba phungga wari macha paurongna chingba kaya ama puzarake. Amadi mayamna nusibiduna channel asibu like, subscribe amadi share tawbasu kawbidanaba haizari. Thaina mamangaida khungang amada yamna likpa inak kairak khunba matai manau ani leirami. Makhoi ani kayamok likki hairabada macha ningon mapung marai pharaba mari leibado mina imau oizage haina lakpada awun pot leigadaba leiradi isa nupi piba ngamloi hairaduna piramde. Awun pot pamdaba imungi nipada isa thazagani hairami. Mamai thangda tongan mamaphamdagi mathang macha nupi pibiyu awun pot lauzaroi haina ahal laman nupa mayumsinggi laklabada macha nupi thazaki. Matai manau anido awun pot ki jangadaba sel su tingdri macha mari su luhongkhrabanina hausikti chaba thakpa su mayeng tarani chabada sel yamna changlaroi haina haraujai. Makhoi anina macha nipi marido luhongkraba matungdagi khungi luhongbagi soratki ipansingi pauchi phanglabasu paisa tingnabani potyeng tingnabani aikhoigi loikri kanadri haina su chatlamde. Khungang adugi kairoi lekaigi mi sing pumnabakna arikpa ina khunba imung singi langlibi anibu nuksinaramde. Laikai mi pumnamakna makhoi anigi asok yamna tungsinduna leiriba maran singsi kanana chadana loigadoriba zatno midasu pithokningdi laidasu katningdi machadasu piningdi macha nupa pokpasu natti makhoi sibada puge ningliba zatla makhoi si karamba jatno sirabadi lan asi aremba ngaktani haiba khanthaba ngamdaba makhoi sibu Mira haina nungsidana ngangnarami. Khungang adugi naha ahal singna maitik leibung phampham oiba mapham ama khun adugi nongpok thangba lamlong ahum phangba maphamgi naknani. Mafam aduda numit khudingi naha ahal sing punduna jazat wari sanai pakhon chenai malimgi akoibagi imung manungi khungi amadi phungga wari na chingba makhal suri mafam adu chawna hanglaba lampak kumlaba maphamni khungi miyamna mafam singbu leipung mafam haina khangnei nomagi numit amadani nipa ahumna leipung asida phamlami makhoina khunsida ina kaira khunba arikpa imung langlibigi matangda wari sanarami Makhoidugi manungda amana khura idon arikpa imungdudagi nakhoi anibu paisa makhai ama fawba lawba ngamgadra hanglammi ngamoi kadaidagi paisa makhai dil hairun maroi maka ama fawba hekjaba ngamloi haina makhoi anina khumi nupa aduna amu aidi makhoi matai manawgi Lanthum sing loina lawba ngambadi ngamgani adubu makhoigi khanbi bai wanida haidi makhoido wani haibagi haina hairami makhoi aniduna bai khara likmalli ngamgadabo lairadi lathoksin he karamna ngamgadawribano hayuni akhoi anisu mateng pangi nupa aduna phare khara lathoksi hairabanina ai maram pomba hairagi khura idonda ekoina makhoi anigi kanaba wari saba tabani makhoigi lanthum lawba yanaba jazat haijinba tabani makhoina asumna nakhoigi hingkhol matonda yamna luba pukri achauba ama leiribaduda haina aigi ibubo khoina hairambada sanagi khujai humpu thadaki Pokrigi manung lainungda leiramgani leibani taklami masi aikhoi lakhotjarage aikhoi oizerage hekta hairasi
Maduda mana yarabasu yaraktrabasu lupa khujau ahumdi launaba ekhoina haina singna ngangba tai. Arikpa khurani idoni sanani hairadi leibu leiradi laukhatbiramu awaman pizage haibadi soidana hairakani. Hairak luidane ha hangnarami hairakani soidana hairakani. Makhoigi matung ina aikoina seldi launanaba tat tahorasi hairabada makhoi mayum da hanakri. Nong hek nganbaga makhoi ahumna hongnaraduna arikpa ina khunbagi mayumda lakli. Makhoi ahumak sumangda lepladuna ho khurao ho khura ho idon haiduna gaurabada hanuba hanubi anido thoglakli. Kari haige nakhoi ahum lakpabu khurada karigumba kharadang sinage takthok lakpane. Arikpa nupaduna lau ibungo nakhoi imungda changlau. Makhoi ahum phida thaduna sinage takthok jage hairibadu hanglaklami. Khura nakong ani suba yade mi atopa taba yaba natiko. Hai nupa macha ahum nakhoina mi taba yaba wa nattabaduni haibase maduni ne khura na yamna taninglibase. Phare khura aikoina numit khudingi ya changbada leibung phambado khura su urinina. Khurana uine ibungo karino hayu hairami mado atai amagi nate khura khoidagi karigumba khara sana gumba leibana karamna lakthoksige khana tanaribani. Arikpa nupaduna kari haiba ibungo haina saurapna hairei. Nupa ahumduna khura makha tadbiyu. Khuragi pukrida thaina ningthau nalotlamba thadakiba sanagi khujai humpu khak laikibani haujiksu lairibani. Kumbi kalen naidana ising adum tungduna laibana. Khura khoina laipak taurudabana thengnadabagi wani. Laipak ka kangduna tauradi nahana phangkhradabani haina aikhoigi ipubo nganthoina hairami. Chummini adubudi khura khoigi pukhrisi ngasi phogbuda ising kanglaktribani haina arikpa nupaduna khummi. Nupa ahum aduna amuk hairei. Khura khoigi sida lei haibase khanglasu aikoina tasengna khurabu kibadagi ikai khumnabadagi sanagi khujai singdo lokthok jadrabani. Aduna haujikti khura su khanghallaga logzaragi. Khuragi su khujai sanagi ani ahumdi khaizaram lagi haizarurasi haina aikoi ahum haunaraga khuragi nakta hekta lakjarabani. Arikpa nupado wakhalda maong khalakli. Karigumba sanagi khujai lairamlabadi makhoida piraroigi. Makhoigi awaman oina paisa khara piraga thamlagi ninglakli. Arikpana ibungo adugi oirabadi tuminna layu mi takiniye. Phare nakhoi ahumna sanagi khujai humpudo pukhri manungdagi lokthoklo aduga aingonda sinaru. Nakhoigi awaman oina aina tongan chap manana lupagi khaujau amamam pirage. Yarabra haina arikpa langlibana hanglai. Nipa ahum aduna khura aikhoidi lupagi khaujau dudi pamjade. Hoi adubu khuragi pukrida leiba sanagi khujai awaman oina pipige khallabanina ahalgi wadi aikoi su hitokpadi ngamjadri. Hayeng numidang mi khanghan uhandabida lakthok haurasi. Adubu khurana hana paisa khaw amadi ngasi nacha aikoi ahumda laklingai sida puzagi sinabiru. Atai anidudi thabak loiraga pibiru. Nakongsu ani suhanjaroi hairami. Arikpa nupaduna madu loiraga punna pibigeda hairami. Yaningda gumsu taubadu nipa ahumduna khangladuna. Khurana hainarisi yaningde hairaga aikoi ngasi ahing pukhri humlaga sanagi khujai lokthokjaragi. Khurana hana paisa pithokraga laktradi haina jingnabibagi oirabadi. Khurana aikoi masak khangdabasu nate.
Nong hek nganbaga khuntaktuna aikoibu phaduna dandi pibiyu haina nupa ahumduna hairakli arikpana phare phare khura piragi ado nakhoi hayeng asidi soidabiniko nipa ahum aduna soiroida khura aikoibu yumhinkhol leinadabasu nate hairaduna thasanaba wa kayamarum hairabada arikpa makhut nikna soiba yadabaniko hairaduna nipa ahumduda lupa khawjau ama piri lupa khawjau adu yepsilladuna nupa ahumdu tholakli lambida chatna hojikti akhoi ahum mi khangandana bora ani puraga kaithildagi korigi khujai humpu leiruba tare haina nupa amana hairabada yari khujai korigi humpu leiri aduga amu konsangda changduna sana kapsil halasi hairaduna khujai singdu sana kaplabada sana khujai chapchana mali athengba mi tumna khraba numits tugi numidangni makhoigi mi makka amatta khanghandana thamlakpa sanagi khujai humphudu arikpa ina khunba matai manawgi pukri tana puraktuna numidang aduda pukri aduda thadakri makhoina cheksinna hayengidamak thaurang loirabada mayum tana lakpada lambi mafam chaba amada lemhauba lupagi khawjau tudagi lupa sing chap manana yenthokle sel phanglabada hayengsu akhoi nganta ayukta pungadabani hairaduna hanakri nong hek nganbaga makhoi ahum kok chungsinnarami makhoi ahum na hainei arikpa nipa asidagi lupa khawjau ani diwali akhoina ngasi numidang sanagi khujai asabasing sinaramlaga lupagi khawjau anido purakadabani akhoi ahumdi khonsida leibadi yararoidabani akhoi lanphaida matam khara leiba tabani makhoi ani sire leitre haina khanglaba matamda akhoi yumda halakminarasi asum hainaraduna numittugi numidang matam usilakpa ngaiduna leiri athengba ahing oiraklabada arikpa nipa kokthokli makhoi ahumna hai khura bora ani ahum puthokro sana khujaini mi uhanba yade hairabada arikpa ahaldo bora puthokli makhoi ahum chap manana pukrida kumthari ikang tha oibana pukri manungdo kumlubada panglusu luramdri makhoi thadakhiba mapa yengduna makhutna humduna khujai humphudu laukhatlaga borada hapchilladuna khuragi imungda pusillagi yenglurasi hairabada arikpa khura yaraduna changminari imung yaurabada arikpa langlibina magi loinabi langlibi tuminna makhon thoktana ho ibe mao nangbu sanagi khujai singse amutta yengu launi he hairami langlibi anina ibungo amukta yengsi haina hairabada kisallamba bora anidu thadokladuna nupa ahumduna hai khura idon sana asengbani sanagi khujaini khura hoi laibak yamna chumi phajanabu lairamkhreda hairami bora amamamdagi arikpa ina khunba matai manaw chap hek manana khujai amamam tap paiduna laukhatlaga munna yengi punglangi konsangi sana lupa korigi khujaini sanaga chap manai hanuba hanubi mamit itak thai sor sangna honthai arikpa langlibi khurana ibungo yare ado chawbu khujaisi taramukti suramnina nupa ahumduna khura punna humphuni hairami hoi phare se mi laknarani lupa khawja wathauba ani pujakro aduga thuna chatnakro nupa ahumduna khura lupa khawjaudi purani adubu khura sanasi mi atopanaga khangkhradi mina ga phattabane khura ga indon ga hatoklamlaga pukhradi kamdawni aduna khura khoi numit 9 di mi mana manil naidanaba sana kaiduna sizinabiganu nasa aikhoi mateng pangjeramgi hojikmak yopak amata puthokpiyu yumyai asida phumjinbiramgi hairami matai manaw ani sana phangli haireduna thakatladuna chumine ibo khara phajana tawbiramu ibungo
Hairaduna yopak puthokli. Yumyaida lepak toktoklaga sanagi khujai hanuba hanubi anigi mamangda bora aniduda hapladuna jena pullaga phumbiri wai taibiri ahal aniduna ibungo nakhoi chatloko haina lupa khaujau achonba anidu sinaraklabada makhoi ahumna khura numit taret nidi manamanil laibinu haibadu khara ningsingbiu ko hanna haiduna thaza halamlaga chatkre arikpi anido nupa ahumduda jalamdaida hairamba khura hoi hausikti sanagi khujai bora amana khunse leiba konaragadabani aduga bora amana punsigi chaba loiba nairoidabani hairamba wahaina ahing adu nungaina tumthakri makhoi nupa ngasaigi ahumduna mayum changduna lupa khara mayumda sinaramlaga nongandringai makhoi ahum haunaraduna langfai chatminakri langfaida chahi mari muk leiraba hanubi anido leitri sikri khanglabada makhoi ahum amuk hanminaraktuna mayumda leinari arikpa matai manau mayumda makhoina halakpada maya nipa amaga machanupi atombiga leiramli makhoi ahumna khujai leifam phajaba wahai haiduna yumaidagi maya nipaduda lakthokhali khujai kunmari punna leiramba thengnarami khujai sing adu khungi cha ising tawbada sejenanaba sinakri nupa ahumduna munnawa khanaraklabada aikhoise lai oikiba khura adugi laman tonba thoklagani aduna laman singba oina khura idongi mamingda school ama khunsida kathoklasi hainarami makhoi machanipi maya singnasu chingnadanaba aikhoi wamang hana machasing maya singda haihausi asumna haisi aikhoina khurada kanna hek haizabadagi aikhoina langphai chatlamdaida thokchaba oiro ko haiduna lupa khara pibibani haujikti aikoi khuragi matengdagi lalol itik tawbada yamna kanari chawkhatjari seldo amuk singi lakpadadi khura idondi leiramdri makhoi ahum chap manana hai bai hairasi haiduna khungi school ama langlibi thonduna arikpa matai manaugi maronda nupa ahumduna sum chahan khidri isusa wari lori mem thoibina thoibi hoigi mabokta adusu yamli I hainabani hoina likpa nate aingonda kaithel achapo leibiduna pizabani themjin bibani hairabada ibena phare nakhoi kanadabada ka hena liksaloidabani haibagi phungga warini chalo hairabada chatnakri